Sob manu ke good morning. Moi laga viewers khan and then moi laga subscriber khan. Ekta yate aji morning ekta bishi important learn kurise. Etu moi apna khan ke video thali dibo. Morom pra first to last tak sa. Specially kun kun town te hoile bi, bosti te hoile bi, kauri khan pali. Etu karne nimite bishi important ase. Etu karne sai lobi de. See, yate Uti aro Baido tu kenika kauri pali ami sob dikhai dibo de process tu. Ena kore tu mota para katibo, tai laga maiki para ena kuribo sai. Mon di kena kam kuri tu, mili kena kam kurile sob napara laga nai koa tu etu ke koi tu. Etia ama khan kauri nimite discuss shuru hoi ase. To apni khan bi huni lobi. Acha, first te etu kile eneka kuri ase koile kotha etu ase. Winter time te ekta bi nathakibo to na. Dana tu. Etu nimite tai duijun. Tai duijun tu kun? Apni aro Baido. Apni bi kun? Eneka anibo. Jungle te jai na. Etu bosta bosta ase. Mata mani, bosta bosta. Aro sukan kura opor te bi ase. Etu aste dikhibo. Eneka anibo etu piche te. Tai duijun etu machine ekta kini rakhi ase, cutter. Cutter machine koi kobo. Etu para serel katibo. Kata piche te sabi. Ekdam. Winter time te tamatam kam kurina, summer time te bitor te jai na khabole rakha nishina. Aro eni para bishi gorom ase. Eneka etia sukia tu sambhali tu khatam. Ekdam dry hoi pabo na. Ena hobo. Etu last time kuri kena rakha khan ase koise. Etu to aji bi try kuri kena eneka stock kuribo tai duijun. Etu porta hobo de tai khan. Ena kuri kena thik winter te dana nathaka time te khilai. Etu karne bosti te hobi, town te hobi, apni khan kauri palibole mon jaile eneka palibi. Aro tai duijun la kauri bi moi dikhai dibo, ahibi. Etu manu khabole nohoi. Kauri ke khilabole eneka pali tu tai. Saka tu. Etu khan bi uthai kena khai. Khilai. Etu moikhan la ghor ase. Etu tai jun la ghor ase. Yate pali kena ase. Eneka kuri kena ase de. Aman boha jaga te bishi gorom ase. Hoi. January, February te anise, 100 kg par hoise. Duita he pali kena ase tai duijun. Khali eku nakhilai duitu ase bi. Bhat te mix kuri kena etu dana he dibo. Ekdum khabole bi special hobo de. Eneka ase de. To sob manu. To aji laga video yate para end kuri di ase. Moi kali porsu eneka kiba important videos ani dibo etu karne. Next video te rukhi thakibi. Sob manu din bhal thakibi dei. Have a nice day, everyone.